chapter 10 verse 1 to 4. Abekholwa, amesaba Nkulunkulu, yena nendlu yakhe. Abesita labanyenti labamphofu bemaJuda. Ahlala emkhulekweni ngaso sonkhe sikhatsi. Kwaku, kwakungu, kwakungeli-awa lesitsatfu entsambama lapho abona ngalokusebaleni embonweni ingilosi yaNkulunkulu ingena kuye itsi, Khoneliyuse. Wayibukisisa ngekwesaba lengelosi wase utsi, Utsini, Nkhosi? Ingilosi yaphendvula yatsi, Nkulunkulu uyemukele imithandazo yakho nemisebenti yakho yesihawu, ngako-ke sewukukhumbulile. Ngako-ke sewukukhumbulile. Livi lakho Nkosi liyaphila. Lona lodvwa selaphe ngalo emini. Sende Nkosi siphile. Sichubekele phambili ngoba yona uNkulunkulu lokhumbulanako. Amen. Yathi ke nawufuna kubhala ngicela ubhale ngalolu lwimi lengitakuniketa lona. Uthi nje faka lo fire lapha lo waya. Utawukhona ukukhumbula ukuthi sasisemkhondvo. Uthi nje faka lo fire lapha lo waya. Sitawufaka umlilo. Hallelujah. Sitawufaka umlilo. Sawubhalile. Faka lo fire lapha lo waya. Kukholwa kwethu bazalwane lelesakwemukela kuJesu Kristu indlela lekufuna siqhumane ngayo nekukholwa kwethu lokutawusenta siqhubekele phambili ngilokwe ukuthi nasisebenzisa lokukholwa kwethu siqhumane ngako ngetintfo letinhle latendile simakadze. Kukhona kuxhumana kodwa sililelana ngebuhlungu lesendlule kubo. Kodwa lamhla emini ngicela kukholwa kwethu kuze sikubone nathi ake mane sixhumane ngaloku lokuhle lakwendile uNkulunkulu naloku lokuhle lakufakile phakathi kwethu. Sitawukhona ukuthi faka lo fire lapha lo waya. Haleluya. Bakhona abantu empilweni labetusa noma lababongelela buhlungu labendlule kibo kunekubongelela lokuhle lakukhulumile uNkulunkulu. Sathane ke wakubona kwasekuqaleni bazalwane. Kungakona ufundza incwadi yesambulo chapter 12 verse number 10. Lithi insindziso nemandla nebukhosi kwaNkulunkulu wethu. Hallelujah. Konke lokhu lokunye sowukunika indvodzana yakhe bese ke lithi ke Sathane longummangalelwa labakholwako sowuphoswe phasi. Umsebenzi waSathane bazwane kokuthi athumbe tingqondo tethu ticabange kwehluleka nala uNkulunkulu wethu khona asitshele kahle kwekuthi nanilandzela mine angeke kwenteke nihambe ebumnyameni nanilandzela mina ngeke nehluleke ngoba yena akehlulwa lutho. Kodwa Sathane uyakwenta lokokuthi etintfweni letinyenti asifumbe ngaloku buhlungu lesendlule kiko lokungasenta singachubekeli phambili. Haleluya. Kunayindvodza ke la lokuthiwa nguKhoniliyo. Ezulwini kwake kwaba nenkinga. uNkulunkulu ahlete esihlalweni sebukhosi. Kwake kwatatatela emakherubhi nemaserafi. Kwake kwatatatela tingilosi netidalwa. Agileka lo mfo lomdzala. Ugilwa yini uNkulunkulu? Yiminikelo yaKhoniliyo. Haleluya. Lendvodza lengikhoniliwe kuthiwa yayimesaba uNkulunkulu, itimisele ngekwenta lokuhle imihla nemalanga. uNkulunkulu wathi uyasukuma sezulwini lakhe wagilwa iminikelo yakhona liyu lithi kaleli Bhayibheli kwase kubutwa tona letidalwa kwekuthi akusahambeki lana sekunjani bathi kugcwele iminikelo yakhona liyu lithi leli Bhayibheli wathi uNkulunkulu gadani lapha nabakata kwakubhalwe khona iliyusi nakubo kwamashelfini nalapha kubhalwe khona iliyusi nakuhlolwa la ngaphandle nakhona kuneminikelo naye ibhalwe khona iliyusi konke nabakubuka wathi kaNkulunkulu hayikhona hayi thumelani tingilosi nimtshele lokho ukuthi umthandazo wakhe nangabe lokunikela kwakhe bekunemthandazo sowuvakele nangabe lekunikela kwakhe bekunesibibithwane lesikhona hambani mtshele ngenxa yekugilwa iminikelo yakhona iliyo. Haleluya. Kunikela bazalwana kupheli, kunikela kakumi aze lo mflo omdala akhiphe umyaleto. uNkulunkulu lokhumbula nakho. Lokokuthi lamuhla ubona kwangathi kukhona lokungakahlangani ungakuyekeli kunikela aza kukukhumbule lo mflo omdzala. Lo muntu lomdzala kuza kukhumbule kufuna kugilwe ngile minikelo. Oh haleluya. Nakubathe kuyavulwa nalana hawu ngizinhle emanyatha. Hawu nala yekela abantu labasuqinile na unikela nikela. Yekela abantu labathi uyadichayisa na unikela nikela ngoba uNkulunkulu wasezulwini kuyamthokodisa kugilwa iminikelo yalabangcwele. Yekela labakhuluma amagama ekwehluleka nakunikelwa wena yenta njani nikela. Bayekele labathi center hawu sitawufa singakayiboni nikela. Aze lo mfo lomdzala akukhumbule. Sitawufaka umlilo bazalwane, sitawufaka umlilo kule nsambo lesetikhona kuthi kufanele kukhanye kude asikhumbule uNkulunkulu yiminikelo yethu. Ah kuthiwa nganyela ngakunalomnye make naye kuthiwa ngiDorcas naye ungathi bekayiqonza lendzaba. Yebo ukuthi yathi uNkulunkulu uyadzinga kusinakanyakada eqa iminikelo. Lithi leli Bhayibheli wathi noma safile kwathiwa ngibani lo lofile bathi ngiDorcas kodwa bekentani kwathiwa phela nguye lebekanakekela abafelokati lebekathungela bonke abantu anakekela nalabeswele kwathiwa hayi mvuseni mvuseni ngoba uNkulunkulu uyakhumbulana. Oh haleluya. Cela kumemetela nakuwela mhlamini kwakwakuthi noma kunje kunetikhebesi ungayekeli kunikela ngoba ukhona lolo khumbula nako khona lolo khumbula nako and ngalelanga uyokwenta kahle ngila khona uyawuthuka tingilosi tinqonqotha kakho tinqonqotha kakho umangale ukuthi kwenteke njani cha uNkulunkulu soyivile imithandazo yakho so ukubonile konke lokunqinda wena. Haleluya. Elijah wake wahlangana nabaprofeti bakaBhali kuthiwa leli altare lakhiwa nalela Elijah lakhiwa kodwa lokwakudzingeka kwakudzingeka fire faka lo fire lapha lo wire. Haleluya. Sekwentiwe kokuze ke bezwane silayide lamuhla. uNkulunkulu akagilwe yiminikelo yalabangcwele. Angikuqoqeli imfihlo kunetinto longeke utibone usaphila so long as unenkinga nekunikela, so long as unemibuto leminingi ngekunikela, so long as kunikela ukukuthatha kwangathi kwalaba khethiwe kwabobani nabani nabani. uNkulunkulu ufuna kugilwa ngilo wakho umnikelo. uNkulunkulu ufuna kweqa lo wakho umnikelo. Kuze alayide uNkulunkulu, kuze kube nemlilo. Faka umnikelo. Oh haleluya. Engivekela abanye ke bathi hey esontweni lenu hey mamba ngangiyeda mina esontweni lenu. Hey kuyanikelwa kufuneka umetshiso kufuneka likhenya kufuneka i-one day kufuneka sondlo kufuneka faka fire lapha lowaya ngekwakuthi nikela lokutawugila uNkulunkulu akube ngumnikelo wakho nawakhona kukunaka enxenye awunakwa nje kude uNkulunkulu lokumgilako. Kuthiwa Cornelius wabonakala sendlini, kwathiwa hambani nimtshele setivakele tindzaba kukokuthi hey kwaCornelius konke lokho. Asichubekeni bazalwane nekunikela. Oh haleluya. Sisacabanga ukuthi sitawunikela kanjani, but qhubeka nekunikela nalamuhla solomane kuyaqhubeka, akusiko kwe one day kuphela. Kwamalanga wonke ukuthi hawu Nkosi yami, emva kweminyaka lemithathu kufuna sibe siqedzile la emkhondo. Siyisimplify lento. And bonke labanemoya waCaleb bayangiva kahle kamhlophe. Kwakuthi yes we can. Yes we can. Kude inkosi kubuke. Faka phela nawe ekhikhini lakhe. Deposita. Unokhona nawe ku withdrawer. Kutawugwinya lelikhadi. Naw utawuphele kuqhafade emaphini langekho wathi kusakunalutho lokufakile. Kutawubhasha lelikhadi and ke wena utawuba nenkinga ngoba kutalibhasha u7 lelikutse. Ngcono nawe lakangwani utawuvukela ngelanga lelandzelako likhadi lami ligwinyekile kanganani ke sowukhashane ke. Faka deposita wena, faka lo fire lapha lo waya. Uzenza kahle zonke izinto, uvula iminyango, yebo. Lo muntu lona maye zenza kahle zonke izinto, uvula iminya, yebo. Tisengabuya letintfo bangcwele, nangu lowenta kahle tintfo netakho tisengabuya tithathe shape, netakho tisengabuya tingene esikweleni. Ukhona lo lowenta kahle tintfo lesinikela kuye, futhi ngeke tibuye noma kanjani. Titawubuya ngakokuthi kukhona lokumgilako, titawubuya ngakokuthi kukhona lokubonakalako, titawubuya ngakwakuthi nakanyakada timvilo tingilosi natihlola timvilopho nawe uyabalwa, uyabalwa. Simeni ngetinyawo tethu, sitawuthandaza. If I live a holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. Yes, for me. If I live a holy life, I shun the wrong, I shun the wrong and do the right, I do the right, will make a way for me and you. Oh yes, for me. If I live a holy life, shun the wrong and do the right. And to the right, and to the right, will make a way for me. Yes, for me, yes, for me. Uma ngihamba bungwele, phile bungwele, ende bungwele, yebo ngiyazi, yebo ngiyazi, izoyilungisa indlela yami, indlela yami. Uma ngihamba bungweleni, phile bungwele, sebente bungwele, enze bungwele, enze bungwele, izoyilungisa indlela yami. If I live a holy life, I shun the wrong. I always do the right, do the right. If I live, shun the wrong, and to the right, I know the Lord, I know the Lord will make a way. Babe Nkulunkulu wethu, wena lomdzala wetinsuku, wena lowenta kube khona lutho ungakaphathi lutho esandleni, wena longehlulwa lutho, siphambi kwakho, Babe nasemini phakeme ngetikhatsi tonke. Babe wethu lomuhle nakangaka, siyalibonga, Babe, livi lakho leselikhulunyiwe, Nkosi, lakhulunywa kubantu, Nkosi, labafanana nemhlabathi. Babe, I so much pray namhla emini, Nkosi, sesisukile, Nkosi, kulendzawo lasinyathela khona wekucala. Sihlale njalo, Babe, sikhumbula lelivi, uNkulunkulu wethu, kwekwekuthi kukhona lesingakwenta, Babe, lokungenta ukuthi kwengce ngisho imithandazo yethu ukuthi wena usikhumbule. Babe wethu longcwele, chubeka, Babe, nalamhla emini, Nkosi, kuna inkonzo yekutawuletha umnikelo. Babe, ngithandazela tinhlitiyo letineke ema-basic needs. Babe, wena uyanaka, wena Nkulunkulu, wena ungumnikati weligolide kanye nelisiliva. Setawuchutshekwa, Babe, kunikelwe. Ake usihambele, Babe, usitsinze egameni likaJesu. Busisa, Babe, inceku yakho lokhulume ngayo, Nkosi, lesambulo nalamhla emini. Babe, uchubeke umengetetele kude kuthi, Babe, lithunyiswe, libatshadwe libito lakho leliphakeme, in Jesus' mighty name.